Scheiße. Wie ich einen Panzer rausschützen. Я жду команды. Das ist die Frage. Давай, шевелись. Fahren wir. Kommt der da drüber, ha? Да. Давай! Oh Gott, wo fahrt der hin? Diese blöde Sau. Das ist Wahnsinns. Давай, шевелись! Когда? Что делать, товарищ командир? Die Packer, wo ist die Zuschauer? Worauf warten wir? Каков приказ? Вперёд! Слушаюсь! Вперёд! Двигай! Я жду команды. Порядок! Pass auf, Mann. Schieß mal drüber. Я жду команды. Теперь пошёл! Давай, шевелись! Я жду команды. Ich bin bereit. Los, Bewegung! Вперёд, товарищи! So, was ist jetzt da hier? Да. Wo sucht der Sniper? Da sind sie. Эй, гадов! Там впереди что-то. Dieses lästige Pack. Das. Взять их! Ja, der Sniper, ha? Der schießt durch alles durch. Scheißegal, was im Weg steht. Шевелись! Jawohl. Okay, Leute, bin ich gleich rum. Am Fluss. Ich glaub, da wird mich noch irgendwas erwarten, oder? Schaut mal. Da gehen wir spazieren. Что делать, товарищ командир? Да. Держи! Der Sniper, knallt ab. Слушаюсь. Что ещё? Слушаюсь. Alles läuft nach Plan. Los, weiter. Fahren wir. Здесь, товарищ командир. Начали. Pass auf, du fährst mal in Deckung. Теперь пошёл! Und dann mach ich mal den da. Nicht, dass ich es wieder vergiss. Начали. По нас стреляют. И давай! Sturmtiger. Давай, шевелись! Der Mann wartet schon auf mich. Вижу врага! В укрытие! Здесь, товарищ командир! Scheiße, wie triff ich den? Da rum? Nicht, oder? Ещё давай! Готов! Давай! Здесь, товарищ командир. Готов! Да! Вперёд! Давай! Okay, Leute, ein Sturmtiger und ein Reparaturfahrzeug. Слушаюсь! Вперёд, товарищи! Scheiße, außer Reichweite. Давай! Ja, klangt hinten vorne. Я жду указаний. Вперёд, товарищи! Es kann losgehen. Ja, da stehen sie. Каков приказ? Давай, шевелись! Oder fahr mit um. Начали! Слушаюсь! Ja, ja. Da hat er erst mit denen ja noch net auf sin gschossen. Что делать, товарищ командир? Eigentlich sollt er den da vorne noch net draufbrennen. Огонь! Теперь давай! Каков приказ? Здесь, ja, товарищ командир. Der Feind ist hinter euch. Scheiße, er fliegt zusammen, gell? Вражеские самолёты! Los, weiter! Готов! На нас напали! Огонь! Oh Gott, Verstärkung! Туда! Слушаюсь. Начали. В атаку! Слушаюсь. Что ещё? Делай их! Здесь, товарищ командир. Ja, Freunde, draufhalten. Den Sturmtiger. Worauf warten wir? Я ранен, господи, ранен! Нам нужен врач. Pass auf, der Tiger ist fort. Вперёд! Пошёл! Теперь пошёл! Los, weiter! По нас стреляют! Здесь, товарищ командир. Слушаюсь. Слушаюсь, товарищ командир. Да. So, da kommen die Hampelmänner daher. Шевелись! По нас стреляют! Die Pak ist fort. Там впереди что-то. Готов. Есть. Да. Серьёзно? Ja. Kann er die Besatzung nicht ausschießen? Вперёд! Я готов! Я жду указаний! Бей гадов! Ja, Freunde, bremsen! Der steht eh grad im Weg umeinander. Я ранен! Мой Бог! Они ранили меня! Мы под прицелом! Вперёд! Наступление! Шевелись! Товарищи, вперёд! Мы под огнём! Ja, Sniper, lass dich bloß net abknallen. Вперёд! Pass auf, jetzt kennt ich noch mein Aufklärer. Wo spricht der noch vorne? Ja, pass auf, 50 Tigerpanzer oder so. Das war das Ding. Wie geht's weiter? Los, Bewegung! Я слушаю. Здесь, товарищ командир. So, was sagt denn er? Ja, ein Tiger. Mehr nicht, oder wie? Das ist der ganze Widerstand. Oh. Vielleicht aber drei Tiger. Und ein Nebelwerfer. Да. Давай! Здесь, товарищ командир. Что делать, товарищ командир? Ещё давай! Ещё давай! Ja, die Herrschaften, weg da. Ещё давай! Ещё давай! Когда? Теперь пошёл! Ich muss auf der Hut sein. Drei Tigerpanzer. Wobei, do unten eine geht's meine halten, gell? Вперёд! Двигай! Ja, Sniper, siehst du was? Вижу врага! Укрытие! Es kann losgehen. Готов! Давай! Wie geht's weiter? Motor an! Motor an! Oh Gott, schun, ich krieg die Krise. Jeder fahrt rum wie besoffen. So schun. Alles läuft nach Plan. Давай! Ja, park emol uff d'Seit, Mann. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Und los! Да? Давай! Здесь, товарищ командир! Готов! Вперёд! Ich muss mich grad e bissel in Stellung bringen, gell? Pass uff, was passiert, wenn ich des mach? Weil e Reparaturfahrzeug hab ich net gehabt. Ich weiß net, gibt's do drüben noch mehr? Achtung, Bomber! Jawohl. Oh, ich seh schon. Вижу врага! Укрытие! Des war schon mal nix, gell? Mit den Bombern. Слушаюсь. Vielleicht kann ich, wart einmal. Когда? Ja gut, paar Schützen. Беглый огонь! Überzeugen wir mal. По нас стреляют! Oh. Двигай! Давай, шевелись! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Feuer frei! Rein in Deckung. Mann, hier geht's rund. Sie haben mich getroffen! Вижу врага! Укрытие! Мы под прицелом! Когда? Ja, einer is geflogen, gell? Meiner fliegt aa gleich. Scheiße. Мы под прицелом! Diese blöde Sau. Eigentlich sollt ja er voraufahre, gell? Worauf warten wir? Eigentlich. Der mag grad nur. Я слышу. Ich muss auf der Hut sein. Что ещё? Готов. Вперёд, товарищи! Шевелись! Слушаюсь. Давай! Начали! Вперёд! Ja, guck mal, da kommt er net durch. Da parkt schon einer. Ja gut, Parkzone. Что ещё? Готов. Я жду указаний. Oh Gott, wer schießt do draf? По нас стреляют! Unter Beschuss! Reine, drafhalten. Alles, was geht. Мы под обстрелом! Атаке! Jawohl. Слушай! Worauf warten wir? Feuer! Под обстрелом! Scheiße, verschwindet. Ja, das war schon mal nix. Ein neuer Befehl ist fällig. Под обстрелом! Я жду команды. In Deckung. Ein neuer Befehl ist fällig. Hier, der Kiwi. Всё в порядке. Теперь пошёл! Нормально. Когда? Шевелись! Aber das war noch net alles, gell? Einer is noch hinten, mein ich. Что? Когда? Я готов. Шевелись! Здесь, товарищ командир. Вперёд! Я жду команды. Hallo, Tigerlein. Начали. Ja, wo is er? Вижу врага! В укрытие! Вперёд! Пошёл! Беглый огонь! По нас стреляют! И давай! Ja, Mann, renn. Bevor die Dachsen fliegen. Angriff! Вперёд! Los! Шевелись! Вперёд! Давай! Что? Ещё давай! Ja, seh doch, hä? Worauf warten wir? Там впереди что-то. Двигай! Держи! Вперёд! Мы под прицелом! Товарищи, вперёд! Этого. Die letzte Jagd nach dem Tiger. Мы под обстрелом! Ja, ja, sie mit ihrer Rumpackerei. Мы под обстрелом! Oh, schau mal, die so Schaden macht. Шевелись! Ach so, der is schon fort. Готов! Вперёд! Давай! Когда? Вперёд! Давай! Понял. Теперь пошёл! Мы под прицелом! Нам нужен врач! Wir müssen bald Munition aufnehmen. Mein Gott. Шевелись! Dieser depperte Sniper. Вперёд! Пошёл! И давай! Aber bin noch nicht fertig, gell? Scheiße. Есть! Ich befürchte, da gibt noch mehr Gegner. Да. И давай! Der Sniper tritt einmal an. Ich mag wetten, da hinten, oder? Давай, шевелись! Ein neuer Befehl ist fällig. Я слушаю. Alles läuft nach Plan. Wart emal. Да. Шевелись! Umwege fahre mer gar net. Es kann losgehen. Okay. Давай! По нас стреляют! Da san se, des. Я ранен! Господи, я ранен! Теперь пошёл! Шевелись! Что ещё? Вперёд, товарищи! Worauf warten wir? Ja, auf was wart mer? Ja, gute Frage, gell? Bald ist ein neuer Befehl fällig. Каков приказ? Шевелись! Я слушаю. Начали. Теперь пошёл! Ja, fahr mal weg da. Здесь, товарищ командир. Mal nix hinter. Wie geht's weiter? Los, weiter! Es kann losgehen. Feuer frei! Теперь пошёл! Там впереди что-то. Вперёд! Давай! Вперёд! Мы под прицелом! Давай! Ich bin bereit. Я ранен, Господи, ранен! Когда? Двигай! Давай, шевелись! Die haben mich getroffen! Вперёд! Пошёл! Die haben mich getroffen! Шевелись! Здесь, товарищ командир. Ja, wie schaut's denn aus? Gibt er mir Unterstützung, hä? Я ранен! Шевелись! Ja, so, mir hat ja Kiwi da. Что делать, командир? Мы под прицелом! Начали! Blerche, ich bin auf dem Weg zu Ihnen. Ende. Worauf warten wir? Jawohl, Genosse Oberst. Ich erwarte Sie. Also, das war's schon. Ja, gut.